So, fast talk. Nag-aapoy sa galit o nag-aapoy sa ganda? Nag-aapoy sa ganda. Hot woman, cool woman. Cool woman. Pinky, rosy. Pinky. Tatalakan, tatadyakan. Tatadyakan. Papasok, lalabas. Papasok. Matalim na dila, mataray na kilay. Matalim na dila. Magaling kumanta, magaling umarte. Both. Nakakagigil, nakakakilig. Both. Nakakatawa, nakakatuwa. Nakakatuwa. 1 to 10, gaano ka kasakit manampal? 5. 1 to 10, gaano ka kalupit magtaray? 10. 1 to 10, gaano ka ka-generous? 10. 1 to 10, gaano ka ka-opinionated? 10. 8. Yes or no, may inaway na kapwa-artista? Yes. Yes or no, nagreklamo sa TF? Yes. Yes or no, naligawan ng politiko? Kinda, I think. Lights on or lights off? Lights Happiness on. or chocolate? Happiness. Best time for happiness? All the time. Ako si Pinky, minsan mataray, madalas. Mapagmahal.